Pada materi koordinat kali ini diketahui denah suatu tempat. Di situ ada prasasti, meja bundar, toilet, pohon cemara, kursi taman, air mancur. Ditanya koordinat atau letak toilet adalah, baik, untuk toilet itu terletak pada nomor 3. Berarti nomor 3 di sini ini terletak pada koordinat atau kedudukan G5. Jadi toilet terletak pada kedudukan G5. Bisa disimpulkan, jadi untuk letak toilet pada kedudukan G5.